Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cä luny jɔk. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. An dämɔɔr ni James. Cä luny jɔk. Nɛn cä wä kä break. Min luny jɔk jɛ ɣöö min bi ruac thi̱n tämɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ɣöö nɛ kumɛ dan la kumɛ IO. Jɛn nyienyɛ kɛ kui̱ nɛn diaal tin te kä South Sudan kɛ kɛn bikɛ a free. Ɣöö jɛn ben a lony rɛy ciɛŋ mi jiääk. Jɛn ɛn lat gua̱n di̱t ɛn tämɛ kä Jubɛ. SPLA-IO, jɛn tɛɛr ni ko̱r political war, tɛɛr jɛ ko̱r nɛ ben a lony rɛy ciɛŋ diɛn mi jiääk. Ɣöö ben a wä kä normal life ɛn tɛn diaal kä Western world wanɛmɛ. Ɣöö nɛ bɛ thil ram ba lar jiäk. Kɛn do̱r diaal kä Junub, cay kɛ kumani, nɛy diaal kä South Sudan, lurun nɛ bikɛ wä rɛy ciɛŋ mi gɔaa. Thil mi cɔal tɛt, kä thil mi cɔal i̱, la nɛy la cɔal i̱ kuakua, nɛy la cɔal i̱ mandɛɛri, nɛy buɔyä, la döör tiani, lat jɛ wun nɛ bikɛ ben, ba kɛ consider kä Junub. Kɛn ba kɛ nyɔk wun nɛ kumɛ diɛn. Ca kumɛ ca bi dominate, ni di kɔn kɛn tekɛ bum. Nɔmɔ jɛn kɛl mi ca lat, ɛ jɛn kuäran ni Doctor Riek Machar. Kä ca lat bä ɣöö nɛnɛ, ɛn kum min kula kumɛ Junub la dec, ba dec kɛl. Dec ba dec kɛl, mi tekɛ rul kɛl. Police ba police kɛl, mi tekɛ rul kɛl. Gat ruac mɛ gat dee jiɛ. Mi cɛ ku lar kuäär nɔ. Ruac mɛ dee lo̱k. Dee ku nhɔk nɔ nɛnɛ, ɛn ɛ döör kɔ̱kiɛn kä gaŋ raar, ba yio̱w, ba kä gaŋ raar kɛ ba yio̱w tin la yio̱w Junub ba cam ɛn ti ci rɔ jek. Ba kul cam tha̱a̱ŋ. Nɔmɔ guɛc cɛ gɔaa. So kɔn dee a go̱r wä nɛ banɛ unite kɔn Nuɛri. Ɛn ruac kui̱ Nuɛri ɛn tämɛ. Ɣöö mi ji̱ Nuɛr mi te kui̱ mi te kä Juba. Ti kui̱ Salva Kiir. Ala min bi liŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kuanɛ pi̱i̱ni ɣöö nɛnɛ bi na wä kä mal. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi ciaŋ bɛ gɔaa kä Junub. Ko gaat diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä refugee camp kɛ gaat Nuɛri. Mi ji̱ Nuɛri mi te kui̱ mi car cär ni ciaŋ. Ɛ ɣöö kɛn gaat diaal kɔn a nɛn kä UNMISS, kä Bentiu, kä Malakal. Ji̱n lɔc tɛth ɛ puc. Ɣöö mi nɛn nyimuɔɔr kiɛ nɛn dämuɔɔr cucɛ rɛy kal gaat diaal gaat Nuɛri ruac kɛ thok Nuɛri. Kä gaat ŋuan kɛn gɔw kɛ kui̱ lɛ car ni kä ji̱n ɛn ji̱n kuäär. Ɛ ti kɛl kɛ kumɛ mi la kumɛ ji̱n ɛ kumɛ kɛ kumɛ mi nɛɛku tin kula nɛɛku tin ruac kɛ thokdu. Li̱w kɛ cuc kɛ li̱m kɛ. Ji̱n tëë lɔcdu. Ji̱ ram mɔ. Yɛn ɛ diɛl kɔn la wä nɛn cɛ defect. Ai defects ɛn cɛ jiɛn cɛ kumɛ Riek Machar cɛ päl piny, cɛ ba̱ny piny. Ɣöö jɛn ɛ kumɛ jiäk. Kä ji̱n puɔ̱nydu kulɛ loc ɛ kumɛ kulɛ jiɛn thi̱n mëë dan ɛ lo̱k mëë dan kulɛ lo̱k. Kä Riek Machar kɛ naan näk. Riek Machar puɔ̱nydɛ mi cam mɛn ɛ yio̱w bä. Kä raan näk. Gaat näk raan gaat di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ. Ram mi näŋ raan jɛn jiäk lɔ̱ŋ kä ram mi dɔ̱ŋ cam ni yio̱w. Mi tëë yio̱w ri yap mɛ käp kä ka̱a̱c ɣöö. Gaat dee yɛn ala biɛl yɛn cɛ gɔ̱r di. Kä yio̱w lat kɛ tɔ̱ ni pen Riek Machar kɛ na. Riek Machar dee kɔn diaal dee kɔn pɛy dee nɛ diaal luɔ̱ŋ. Kɔn ji̱ IO. Mi lo̱k kɔn Riek Machar kui̱ yio̱o̱ni. I believe. Mi lo̱k kɛ Riek Machar kɔn ɛ duŋ yio̱o̱ni. Ya, ciɛn ca find out. Ɣöö Riek Machar mi kɛn ji̱ moc position. Ciɛn a wut ɛmɛ. Ɣän a ŋuak ɣöö Riek Machar bɛ moc position. Mi ta̱a̱ kɛ luɔ̱ŋ. A ta̱a̱ kɛ galam mi cɛ gɔ̱r a gɔaa bä wä kä ŋa̱t. Bä wä kä ŋa̱t, bä wä kä ŋa̱t kä ala kä maktab läni. Kä South Sudan. Okay? Bä wä kä Minister of Labor. Bä wä kä ŋa̱t kä minister nan mun a lät. Ba mun a lät kä Juba. Ba mun a lät kä Malakal. Mi wä kä Bentiu, ba mun a lät kä Bentiu. Kɛ mɛ luäŋ a läni. Ŋu kɔn go̱r ba kɔn mi lät Riek Machar, why? Min go̱r kɔn position ni kɛ jɛ ŋu? Wä kɔn go̱r wä ni nɛ ba Riek Machar ba na moc position. Ba na ba ŋa mi ka̱n moc position bä jiɛn. Bä Riek Machar bä lat jɔr. Riek Machar puɔ̱ny ni kuäär mi jiäk. Is not a good leader. Ji̱n ala wä wi̱du la wä car yɛ gɔaa puc. Ɛn ta̱a̱ kä Western world guamɛ. Ala wä la jian guamɛ. Kawai ni kawai kan nɛn thil kawai mi ciŋ mi cä mɛ nɛn mi lar ɛ wä ni nɛ gal i̱ ba i̱ mi position mi ken i̱ lɛl ni nɔ. Bɛ ji̱ hire kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ experience. Ala wä yɔm mi ci Riek Machar mi cɛ wä lar wä ji̱n ŋak ca ji̱ woc. Bi ci wä lar wä nɛ cɛ jiɛn. I believe nɔmɔ cɛ kɔn mi naŋ nhiam. Gar. Cɛ kɔn mi naŋ mi cieŋ rɔ̱diɛn. Dee go̱r jɛ wä nɛnɛ dee kɔn unite. Dee kɔn unite, dee kɔn dial, dee kɔn kɛ lip biany. Dee kɔn pal piny. Dee kɔn pal jɔk. Dee kɔn go̱r min bi kɔn naŋ rɛy ciɛŋ mi, ciɛŋ mal kɛn ciɛŋ na dɔŋ bi kɔn bi na naŋ ko̱r. Ci kɔn ruac la lat kɔn i̱ ɣöö kueth kɔn rɔ kärɔ. Ku ɣöö Riek Machar mi wi̱c ɣöö kueth bä. Ji̱n bä kuäär go̱o̱r bä. Ba ji̱ kueth run bä. The same thing. Jɛ kueth ba kueth run bä. Mi wi̱i̱ kuäär jɛ bä. Ala bi lo̱l i̱ Riek Machar kueth. Ala wä kɔn dee kɔn ran ram kɛl, dee kɔn ran ja bath, dee kɔn ran pal bath. Ci kɔn dee wa nööni, nyi 1991 ti ci duɔth jɔk ti ca päl wal ti kän kumɛ ni cop. Mëë dee an ti ni ku Jubɛ kä Torit. Pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ni ria näk kɔn ŋäc yɛn. Ŋäc yɛn ni ria näk kɛn ja̱a̱ŋ. Dhubat. Ti dit. Gatwec Kuany. Ɣän li̱n a liŋ ɣöö ni Gatwec Kuany ŋäc yɛn la kɛ mɛn a Gatwec Kuany. Ŋäc yɛn kɛ mɛn a Diwaŋ. Gatcay Thɛc, Kalec Tuaŋ. Cakɛ näk ŋa cikɛ näk kɛn. Näk kɛn ni näk kä Equatoria. Min dan cɛ lar duŋ Cuɔl Dɛŋ. Cuɔl Dɛŋ min dan cɛ lar ɣöö ni yɛn Nuɛrɛ. Cuɔl Dɛŋ min dan näk ɛ wut cɔal i̱ John Kulaŋ. Cɛ kɛ thiec kɛ Nuɛrɛ kɔn dee ci kɛ Cuɔl Dɛŋ ca käp. Ca näk kɛ crossfire, ca näk ko̱r. Wa kämnɛ ca wä luɔmɛ nɛy ti ji̱ lɔr ti ci rɔ jek ti Nuɛr bä. Kɛ jɛn ta̱a̱ dan mɛ kɔn Nuɛr. Cɛ na jiök gat gat dämaarä. Ɔ yɛn ti cieŋ käp ti. Ɔ guaak. Nakä cuar ŋä päl. Kuɛ la ɣöö cäŋ dɔ̱diɛn mia thi̱n mia bia gaak ni kɛ ja̱a̱ŋ. Gat dämaar biaŋ tim. Bia go̱r biaŋ wät. Tëë din tämɛ. Ani ci kɔn go̱r a Nuɛr ni mi ca go̱r bi Cuɔl Dɛŋ dee wänä puɔ̱nyɛ tämɛ. The same to Gai Tut, to Samuel Gai. Mɛn dee a nak i̱ bä ni a kɔn Nuɛr. The same family. Kɛnɛ kɔn ɛ kä Siajak. That time ni ci ni ben la jɛn ruɔn dan ɛ bä ni kuɛɛl. Ni wi̱c yɔl kam bä la kap ni bä kul wi̱c. I heard about it. Cua näk the same Nuɛri. Mɛn tämɛ Riek Machar bä ŋot dee gör jɛ wä nɛ dee nyɔk näk kɔn the same Nuɛri. Why? Why? Ŋu la kɔn mi ca lɛl, ŋu la kɔn ma lɛl kɛ jɔ. Riek Machar bä lar yɛ ca bä näk. Kɔn do̱r mɛ ala this generation dini sin, especially kɔn young generation mɛ. Riek Machar thil ram biɛ näk. Okay? And we will fight to death. Whether Balany, whether Kui̱c Ŋɔak, whether jɛn cɛ ŋut lɛl, no, is no. Aŋu kan Salva Kiir go̱r wä ba näk ja̱ŋkiɛn kä cɛ na näk, cɛ kɛ näk mɛ nɛ ja̱ŋ. Why? La kɔn wa go̱r bi kɔn nɛ kɔn bi kɔn näk. Riɛk dan te kɔn riɛk mi di̱i̱t lɔŋ kɔn wä. Why? Dee kɔn thiec. Ŋu tuɔɔk kɔn? Ŋu la problem dan? Kɔn dee, ci kɔn dee la go̱r kɔn buar mi ciɛ buar ca lat. Kä Cuɔl Dɛŋ kɛnɛ Gai Tut. Ca kɔn niɛ kɔn ci kɔn dee jiɛk lɔ niɛ wi̱c dee ba woc. Ca kɔn dɔl lɔŋ. Dee kɔn dɔl lɔŋ a döör Junub diaal. Kä mɛ ɣät kɛnɛ kɛ Nuɛri. Ca luäŋ kɛn. Ɛ mɛ ɣät kɛnɛ tekɛ kɛ Riek Machar. Ɛ min kua lo̱k tɔ̱ mɛ Junub ba yiɛn gar. Tëë ram ca nɛɛk ɛ yiɛn. I mean tëë ram ca nɛɛk ɛ näk mi dee yiɛn. Yɛn Nuääri tëë ram ca nɛɛk ɛ näk, ca nɛɛk ɛ ca waŋni kɛ mac. Ca kɛ mi̱eth kɛ ri̱ŋ dämanikiɛn. Tëë ram mi dee yiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ mi liŋ. Dee yiɛn. Ɛn la yiɛn ram nan näk na ca yiɛn ram nan ci nan näk kä mi nan a go̱o̱r jɛ ba yiɛn a wu ŋu ciɛ rɔ thiec. Before keni ni woc thiec rɔɔdu ji̱ ram mɔ, you can ask yourself. Ala ɣöö nɛnɛ mi car jɛ nɛmɔ. A ɣöö ram mi gör jɛ ba, ram mi gör ni ɣöö ba riɔr puɔ̱nydɛ ni kɔ̱kiɛn. Kä bia ram a thi̱n. Bia ŋa̱c ram ɣöö tëë Kuoth mi gaŋɛ. Ci mëë la rim na. Yes, tëë Kuoth mi gaŋɛ. Lut ɣöö ni ram mi ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn derɛ nation mɔ derɛ change. Derɛ nation mɔ derɛ change. Kɛ ɣöö cia kul ŋa̱c ɣöö kɛn nɛ kɔn ti kä West. La kɛn näŋ ni di gɔw. Ca kua̱r ti, ca nɛ kɔn gɔw lɔŋ ca kɛ riɛr kɛn. Sorry, la ɣöö ciɛn a gör bä la lɔŋ. Ca nɛ kɔn ŋuan lɔŋ ca kɛ riɛr kɛn wi̱dan gua̱a̱mi. Kä region of wec ti kɔn thi̱n i̱. Ca kɛ riɛr kɛn. A jɛn a gör kɛ ba kuäran mɛ ba la riɛr. Dee kɔn gör dee kɔn rɔ mat. Wä dee kɔn rɔ mat. Ku wä nɛnɛ cäŋ ala raan mi cäŋ raan du mi gɔaa. Ti a cua lo̱k ni jɛ ala wä la nɔmɔ la kɔn la kɔn a thuɔ̱kɛ. Yɔm mi ca thuk. Bia ben kɛ jɔak. Bi na ben nyuur ba jiɔ ŋak ci bi la kuäär kɛ mɛ dan ci na kɔn lel ni. Yɔm mi ca kul lo̱k. A jɛn gua̱a̱r na dɔ̱ŋ dee duɔk kul guic thi̱n. Ɛ nyɔk duŋ 1991 cuan ya no̱o̱ŋ. Imɛ dan ni cɛ kɔn a kuäär 1991 ni cɛ thɔl. Mɛ dan ti na kɛ struggle. Ɛ mi cɔali liberation struggle. Mɛ dee kɔn thi̱n mɛ dan. Ciɛ kän kɔn independent kän kɔn jek. Ti nak mi la cɔl liberation struggle. Kualɛ lɛl ŋu gör ni bi kɔn mɛ dan mɛ lat mɛ dan gan mɛ car. Kɛnɛ Doctor John mɛ kuk lɛ guec ni kä Itaŋ mɛ guec kä Bil kä ŋa̱t kä Bonga. Ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ Doctor John cɛ jiök ɣöö ji̱n a gaat bak thuk, gaat bak thuk ɛ Arab. Kɔn ci kɔn bi yök kɛ Arab. Arab bɛ kɔn thuk. Ala bɛ gaat bɛ dec ba gaat kɔn bak thuk, kɔn bɛ kɔn gaat bɛ kɔn thɛp. You see? Kɔn banɛ wä rɛc, banɛ wä kä mi la cɔl i̱, banɛ mi cɔl i̱ CPA. Ba lat. Bi na wä kä voting kɛ peace. All right? Kɔn ci kɔn kör jɛ lap dee luäŋ. Jɛ lap dee na cɛ nɛn waŋ na tut ɛn wut mɛ yɔl i̱ James. Mɛ cɛ nɛn waŋ na jɛ lap Nyawar. Ala ɣöö la luɔ̱ny dhar ni kä Egypt. La ya luɔ̱ny ni kä Egypt la gaat dee South Sudan. Ci kɔn dee luäŋ mafi. Ɛ ɣöö ram mi te ŋi̱eth cɛ wä nɛnɛ bi na wä kɛ ŋa̱t ba lat kɛ agreement. All right? We can go by the agreement. Lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ banɛ wä kɛ agreement. Ɛ jɛn ɛ danɛ ci ben kɛ CPA a tha̱a̱ny kɛ Nairobi. Ɛ jɛn ɛ danɛ kuɛl a tha̱a̱ny kɛ 2005. Ɛ jɛn ɛ ci wulɔ ben la defendant of South Sudan. Ci kɔn ko̱r dee luäŋ kɛ mac. No. Jɛ lap ci na juc. I was in Juba. A lar yi. Riɛk diɛl yɛ käp. Torit cɛ luɔc thi̱n kɛ fighter. Cɛ Nimule luɔc thi̱n. Pageri wi̱i̱ diɛl yɛ kɛ ɣɔm ran kɛ fighter cɛ luɔc thi̱n. Okay? Jɛ lap ci wi̱i̱ diɛl yɛ ka̱n nyɔk kɛ buɔ̱m. Cɛ Bor cɛ ka̱n, cɛ Nasir ka̱n. Torit, Andara, Maridi, Tombore, Kaya. Kul wi̱i̱ diɛl yɛ ka̱n. Te na ni kä, ci na wä ni kä mi la cɔl iŋa̱di. Ni kä Mariang pɛ ni kä Wudut Kiny. Cɛ na jɔ ni kä Kiny jɛ lɔ, ɛn puɔ̱ny jɛ lɔ. A lar yi. Kɛ ɣöö nɛ tëë kɛ ram mi bumbum mi tëë kɛ ŋi̱eth. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛ ala wä ba lat kɛ mal. Canɛ South Sudan mɛ jek, no, we are at war. Gat ram ci kɔn dee kɔn ji̱ lɛt. Ci kɔn dee kɔn gat ji̱ lɛt. Ci kɔn dee protect. Gat Nuɛri, Junubin, kiɛ Nuɛri. Go̱r kɔn wu mi go̱r kɔn dɔ̱ŋ dee kulɛ rɛ kɔn Riek Machar. Yes, Gäräŋ puɔ̱nynɛ cɛ lat. Cɛ wä a puc mɛ lat mɔ. Ɛ kuäär gan, doctor ɛ thuɔ̱k an ta̱a̱ thi̱n. Cik na duɔl. Mëë cik ben duɔl ni ka cua. Okay. Ci kɛn duɔl dɔ̱ŋ ci kɛn bɛ nyɔk kä Nairobi. Duɔl in dɔ̱diɛn ca ben duɔl kä US. Mi kulɛ ben kɛn kɛ 2002. Mi ka̱n lat kɛ mal ci kɔn dee jek. Kä jɛn ɛ kulɛ wä kɛ Gäräŋ kä Khartoum ni. Mëë Gäräŋ wä Khartoum ca wä cɛ surrender. Ɛ? Mëë wä Khartoum Gäräŋ aŋa ci la cɛ surrender. Is it a surrender? It was not surrendering. He went to Khartoum to join the peace agreement that was signed with Umar Hassan al-Bashir. Kɔn lam ni thuɔk lam na lan. Right now cɛ nyɔk lar ɣöö nɛ gɔaa tämɛ, mal Jinub. Ba ben ŋa mal ciɛ ko̱r. Wuɔr jɛn cɛ gɔaa wuɔr näk na wuɔr mi la näk na. La nɛy ti ŋuan la kɛ bath ɛlɔ̱ŋ. Nasir ci kɔn nɛy ti näk thi̱n. Kɛ ko̱r ci lɔk. Ko̱r in di̱t ɛ ci na naŋ run ti cop dhieec. Tɛ̈r ji̱ ca luɔ̱ŋ kä Nasir jɛ la wä rɔ tɛt piny. Cɛ gaat Nasir diaal cɛ na thuk. Nɛy ti ŋuan cɛ kɛ thuk. Jekɔw. Cɛ gaat Jekɔw thuk. Cɛ South Sudan diaal yɛ kɛ thuk. Malɔl Gaos. Nɔmɔ ko̱r ala nɛy ti ci li̱w kä Jekɔw kɛ nɛy ti ci li̱w Nasir kɛ mëë ci li̱w Malɔl Gaos. Amäni dee ji̱ dan ci li̱w nyɔk lia̱a̱ dhatu kä ŋa̱t kä Waat. Waat ka̱n ku tɛl lɔŋ. Amäni dee ji̱ dan ci na thuk Bor. Amäni dee ji̱ dan ci na thuk kä Maridi. Maridi ka Faita. Okay, ɛn ta̱a̱ kä Jubɛ ni, ta̱a̱ ku Jubɛ ta̱a̱ thi̱n. Okay. Kä Mɛndiri. Kiɛla. Dec mi di̱i̱t ca näk kä kɔn. Kɔn gaat Nuääri ɛ ciɛk kä Mondo. Ci na wä na kayɛ kec kec. Ca tɛr. Ca kɛ kuɛn dee lɛ bä nyɔl wä thi̱n jɛ lɔk. Ci mi dee kɔn luäŋ ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ca tuay wä dee Jubɛ dee käp cɛ na nyɔk juc wee na juc nɛ kä Matar. Ca käm ɛ rɛy. Mɛni meth bat ca käp cɛ na nyɔk däk. Ɛŋa dee lar wä nɛ kä South Sudan mɔ nɛ käp jɛn. Nobody. Thɛrɛ mi ci mi dee luäŋ. Okay. Puɔ̱ny Gatdɛ Machar tëë capacity kä South Sudan mɔ tëë tet mi di̱i̱t. Ram kɛl mi ca dee mi lo̱k ji̱ ram mɔ te kä Jubɛ mɔ ji̱n. Ala wi̱du. Biɛ pal piny gɔaa bi car kɛ wäär. Ma wëë kä Jubɛ tëë nyuur kä Jubɛ täämɛ kɛ ji̱ kɛɛl cɛ nyuur baŋ. Nyuur kɛ mi ŋäcɛ kɛ wi̱dɛ. Bi raan bi gun yɛl a bä rɔn bä cua wee kä social media wee kueth. Nɔmɔ ma ciɛ ŋa̱t ciɛ necessary. Dee yi luäk bä rɔn dee yiëk ji̱n, you can stop. Ala ɣöö South Sudan mɛnɛ mɛ dɔ̱ŋ tëë rɛy di ci rɔ jek la bi kɛn cam. A jɛn kuɔlɛ puɔm a ɣöö ko Junub thil ram mi dee cam la jɛn. Mafi. Ko jiɛk yɛ kɛ ti bä tet. Rɛy ni la bɛ wi̱i̱da mɛn a dɛn yɛ kɛ fuet. La ni ni wi̱i̱ na kɛ wäär bä kɛ wäär. An ti nɔ bä lɛ yin a liŋ bä kɛ na kɛ wäär. Ma torit. Thil dee di kɔn pɛny kɔ kɔn nɛy ti. Kä ran kɔ yi kuoth ran ci kuoth jek ci ran bi liw. Kɔn dhɔl tiɛn ni puc bat te ni kä jiec amär. Ri nhial kɛ wäär ni ni wi̱i̱ nath te ram dee lar ɣän ni South Sudan mɔ dee Riek Machar puɔ̱ny ni dee jiɛn thin. Ji̱ ram mɔ, you must go yourself. Bi jiɛn puɔ̱ny ni kä South Sudan. Riek Machar thil wa wä thin kä South Sudan. Kɔn generation mɛ ci ni lar Riek Machar puɔ̱nydɛ. Jɛn ram mi lar ɣän ni bɛ jiɛn, bi jiɛn puɔ̱nydu that. Ji̱ ram mɔ. Ku kui̱c gua̱a̱r dan a jek jɛ thil South Sudan mɛ. Mɛ go̱o̱r yɛ jɛ cuc lɔ. Ci ruac kɛ kawani ruac mi dit. Ci ruac kɛ Arab world. Ci ruac kɛ ni ti ŋuan kä South Sudan. Ci ruac kɛ jɛ lam ni diaal la kok. Ci dee bi lar ji̱n Riek Machar ram mi thil luɔt. Ji̱n ŋa, ji̱n guɔl lɔr dhadu, ji̱ la guɔl lɔr mi ji̱n guɔl Riek Machar guɔl, ji̱ la guɔl lɔr mi bi jiɛn. Yes. Ku kui̱ wee dan a jek jɛ South Sudan mɛ. Mɛ ti ya lathin ti ya documented kui̱ kɛ tɛ. Kän tämɛ ci gaat Jinub ci rɔ dee bɛ näk. Kɛ ŋa̱t kɛ ko̱r mi tɔn mi ciɛn ɛmɛ, mi ci ma ko̱r mi go̱o̱r ni kum. Ko̱r ɛ dee kɔn näk cɛ thuɔ̱k ca go̱o̱r ni kɛ mal. Dee lɛ bɛ nyan ko̱r an ɛmɛ rɔ dee kɛn kɔn go̱o̱r mal. La dec bi puɔ̱nydu bi wä nööŋ. Nööŋ ni ɛn dec mɔ guic mɔ bi nööŋ ɔ bi wä tɛr ko̱r. Ja̱ŋ ɛmɛ ba lar kɛ ruac lo̱c ɛ kiɛ nhɔk jɛ. Mi cɛ ben bä bi na yiec ɛ bä bɛ jäŋni ko̱r. Ŋuɔ̱t ɛ bä ba jiɛ bi na wä mal. Amäni ɣöö ci na wä kɛ mal. Mëë danɛ wä na kä nyany wan. Yieth ɛ raar kä wee rɛc rɛc jɛ. Ji̱n ɛ wi̱i̱ la liŋ tëë mi yɔl ɛ ko̱ thar yiër mi luɔl. Mal puɔ̱ny ca jek ba. Kɔn pɛny kɔn min bi kɔn luäŋ kɔn ruac, ruac mi ruac mi la däm. Ko bi kɔn la, bi kɔn la do̱r. Ci kɔn rɔ bi nyuɔn baŋ second. No. Nɛ mɛn ni kɛn dee kɔn ɛ näk naam ni wal. Nyuɔn kɔn rɔ baŋ. Riɛk Macar nan ŋa̱t dee ku, ŋa̱t dee rɔ ku jiɛ jɔn tɛmɛ la wun nɛ. I̱ dee kua dee ku cuɔ̱ŋ la bɛ ku path. Ram mi ca nhɔk mɛni ji̱ Equatoria. Ram mi ca nhɔk mɛni Balande, Balande ŋäc yɛ. Ca nhɔk mɛni la cɔl Piritit kä West Bahr el Ghazal. Ca nhɔk ni kä Awil. Kili ɔmɔ kilo rɛy ruɔmɔ kilo ya nhɔk kilo. Ɛn puɔ̱ny ya jäl. Cɛ wän kä mi cɔl Anzara. Cɛ wän kä Maridi puɔ̱nydä. Kɛ wi̱i̱ diaal lat ti ŋa̱cä kɛ puɔ̱ny kɛ cä kɛ jäl. Ciɛ kac. Ɛn ni Bahr el Ghazal rɔ ka̱n thi̱n. Di ben wärä nɛ Riɛk Macar puɔ̱ny diɛ woc ji̱n. Kui̱lɛ woc la buɔ̱m, kui̱lɛ jäŋni buɔ̱m. Kuoth yɛ. Cɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n bɛ rɔn bol, bol, bol. My friend, Riɛk Macar. Ala wä tämɛ cien te kä Juba, ta̱a̱ kä America ji̱ kɛl. Riɛk Macar tëë na. Nhɔakä jɛ, especially kɔn ciɛl läŋ ciɛk. Nhɔk kɔn ɛ, kɔn Gaajiök ciɛk. Kɔn ji̱ Nasir. Kɔn ji̱ Nasir kɛn Wulaŋ, nhɔk kɔn ɛ. Ram mi dan bi kulɛ guic la bi kulɛ riet tämɛ kä ni dhɔrun yɛn puɔ̱nykun yɛn ciɛl läŋ ciɛk. Especially kɔn ciɛl. Ji̱n mi ci wä wer kä rɔadu, please. Cu na bap car. Mi ruac ji̱, lan ti gɔw wala wä ji̱ Nuäär. Ko thil ram dee lar bi wec kä Nuäär community. Lan ti gɔw ti kɔn dee bi tin bi na naŋ te Riɛk Macar ciɛ ku thuŋ lo̱k. Cu lo̱ŋ ruacdɛ. Ku ruac nɔmɔ kä social media ci thil bi nöŋi. Cɛ bi döŋ duɔ̱ɔ̱r. Ŋuäni ɣöö ji̱n la ruac in a Salva Kiir ko bɛ ji̱ moc guɔ̱r ko bɛ ji̱ mi lɛl a li̱wä. Dɔ̱ŋ bi wä bɛ ji̱ lɔ pɛl la bi na wä näk mɛ danɛ ci wuri cɔl i̱ go̱ny bi li̱w tëëdi ani ciɛ nɛn mɛ nɛ kɛ näk mɛ ciɛ man wä näk mɛ a jiɛ wär lɛr lɔk. Tëëdi mɛ ca lam Kuoth ɛ ciɛ man. Ani ciɛ ŋa̱c dämɛ go̱ny bi li̱w ciɛ li̱w ni baŋ li̱w na wa̱a̱t. Cu li̱w na wa̱a̱t mɛ a naŋ a Jubɛ mɛ wa dee na köpɛ ca jiök cɛ bä. Kulɛ guic ram mi ca lo̱k mɛ ram mi ci li̱w. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ci li̱w ca yɛ dee lo̱k ba ram mi ca lo̱k yɛ li̱w ram mi jiɛk. Mi yɛ lo̱k la ci li̱w ci jiɛk, ci jiɛk jiɛk mi di̱t. Okay. Ji̱n bi rɔɔn puɔ̱nydu min bi lat in te. Ala ɣöö curɛ jakä ba yɛ lo̱k. Biɛ ŋa̱c ji̱ Riɛk Macar mɛ kap nɛ yɛ derä. Kuäär Nuäärä mi thuɔ̱k ciɛ ma kap kɛ Salva Kiir dee, ɛ ja̱a̱ŋ ɛ dee riɛn. Ɣöö kɛn ɛ bänydä, ɛ muɔ̱nydä. Ɛ cäŋ ɛ stupid, ɛ ya̱ŋ yɛ guic. Ɛn ɛ guic Salva Kiir ɛ lar, ɛ warɛgak ɛ gɔ̱r ɛ gɔl, gɔ̱r ɛ gɔ̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Okay? Kä näk ɛmɛn ɛ ja̱a̱ŋ kä ca kuäth. Why not, man, my friend? Riɛk duŋ wä kɛ ji̱n, ŋu la riɛk duŋ kɛ Gat Macar? Ha? Puɔ̱nydu wä rɛ ciɛ jɛn. Ala lɛn ni your businesses. Cu wä kɔɔr gua̱ndit. Gua̱ndit a pelɛ pelɛ. Pelɛ wala cɛ pelɛ ŋun nak thi̱n kä ji̱n puɔ̱nydu ciɛ lo̱k ciɛ la kuäär. A kɔn nɛy ti kɔn la nɛy kɛ bi pel, la pel yɛrɛ bi nɛy guic. Ɣöö ram ci pel bi nɛy guic. We can say it. Ciɛ ji̱n, because he's not your leader anymore. Ni ji̱n dhaar mi jek ji̱. Dee la dee jiɛw ni ma gat ma nyuur ji̱n. Kɛ mɔ te wi̱r mɔ puɔ̱nydɛ thil mi te thi̱n. Ɛ baŋ te ni jiɔm thi̱n ɛ wi̱du. Kɛ ŋa̱cɛ mi ci wä Jubɛ, I know that. Kɛ ŋa̱cɛ puɔ̱nydɛ Gat Macar puɔ̱ny cɛ dee mi yɛn. Kä cɛ dee mi lel dee mi nyɔk ni ji̱ muɔ̱c kɛ position. I know that. Kä ji̱ la ruac jɛ la wä la tɔŋ ji̱ social media nɔmɔ ma, brother. Bronze. Please, cu your value cu yɛr. Ji̱n lɛn lɛ puany ni kɔaŋ col tin kɔn puɔ̱nyi. Kɛn gaat diaal kɔn ci wä jɛ kɛɛl. Na so canyni puɔ̱ny nikɛ ku ruackɛ. La ti ŋuan. Min bi ŋa̱c bä ala wi̱du la brand. Tëëkɛ wun tekɛ brand ciɛ ji̱. Ciɛ ji̱ ram tekɛ brand kä rɔɔdu min bɛ la dinta. Tëëkɛ wun te gua̱a̱m ti tek ti ca dap kɛ brand ti la wun bä. Ti buɔ̱m buɔ̱m ti la ko̱r tɛr ciɛ myself mɛ dee kɔn ka fuɔc mɛ dan. I was a boy, but mɛ ben a ko̱r cä mac duec. Mɛ ti ka fuɔc mɛ dan. I know you. Kɛn tämɛ ji̱n ɣöö gan mi ca̱ri tɛnɛ ciɛ jɛn a bi a ja̱ fail. Ɛn ciɛ cu liek ɛn dee dan ca ŋi̱i̱c dee dan ci yieth na panɛ mëë ca attack. Ɛn kɛn ɛ lar ci bɛ rɔk lar ɛ gan mi ca̱ri tɛnɛ cɛ ci yieth yɛn na ko kuay attack ko jɛn ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn they are loyal full love. Ɣöö kɛ nɛy gat ɛmɛ kɛ nɛy Riek Machar kä kök kä SPLM-IO. Cikɛ nɛy ti ci wäŋkiɛn cɔr. Cikɛ nɛy ti balance. Ci li̱n yɛ ci na yieth. Inɔ bä mɛn wecdan. A jɛn dee ti thi̱n mi ci raan ben te mi na ben te mak jɛ the same thing dee tuɔɔk. But mi dee lat my friend te diɛl kɔ̱kiɛn la lat di cien bo̱o̱ thi̱n. Lueek ni ji̱ köö ji̱n political will min la lat di. Cɛ wä too much. Ala cɛ joor. Ala cɛ wä nä kä cɛ wä deeply. Kä Nuer community ɛ kä bi. Please reduce your talking about Gat Machar. Ko ɛ ruacdu ni ciaŋ cɛ bi cua Gat Machar ni ciaŋ. Ni̱ŋ ti a la mi̱thni ti very important di la Nueri lenɛ kɛ, please leave gua̱n alone. Maram a cäŋ a Salva Kiir bä di li jiök bä ɣöö nɛ kuɛ leave alone bä kɛ ɣöö jɛn ca too much. Guic yɛn dee mi la luɔth ni ciaŋ kɛ run waŋ. Bä rɔn both bul, bä rɔn both bul teni kuɛ ji̱ ni ciaŋ. Dee ram kɛl mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ kä mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ rɛy ciɛl la. Mi dee la ci yɔrä kä secretly dee jiɛ wër ciɛ jɛ. Ŋu la ruac kɛ raan mɔ. Ji̱n mi luäk raan la raan luäk liŋ. Okay. Kɛ ji̱n human being, ji̱n ciɛ ji̱ ley. Okay. Ji̱n human being ma ji̱n ba ji̱ luäk kä ji̱n mi wee kɛn ca ji̱ luäk. Kä kuäär kulɛ go̱r bi ruacni. Ɛn gua̱a̱p bi ruac thi̱n. Kɛ yɛ la bi ruac gua̱a̱p mi thil la ram mi bi luäk, mi bi ji̱ luäk. Nɔmɔ cä lo̱k ji̱ lɔŋ ji̱n Brown. Kɛ gua̱a̱th dee la war ji̱ lɔŋ mi te ram mi ci jɛ attack. La cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl lɔŋ. Ji̱n go̱r jɛ bi your political will bi correct kä bi adjust. Political will la wä min lädi. Go̱r jɛ wä nɛ pälä duŋ Gat Machar ji̱ ruacni kui̱n ni kɔ̱kiɛn. You can leave Gat Machar alone. Ruacni ni kɔ̱kiɛn. Yeah. Ala wä nɛ ala wä ruacni kui̱n ni kɔ̱kiɛn. Cu ruac kui̱ gua̱ndit, my friend. Good morning, good morning, brother Nyuon. Sorry. Good morning, good morning. But walɛ ŋa̱t tämɛ wäär kɛnɛ kä America, Canada. La wä kɛnɛ nia run waŋ. Wut cɔl Brown Both cɛ wä lɔŋ. Ala dunɛ cɛ wä lɔŋ, ala wä jɛn. Cɛ ni kɛ duŋ ciek ala dee gon nɛ cɛ cɔt ɛ cop. Nɛ mɛn cɛ cɔt nɛ ni ŋuan lɔŋ ɛ Nuɛr cɛ kɛ cop. Mɛn Juba. Mɛn Ja̱ŋ bä cɛ cɔk ɛn cop. Ko a Riek Machar ciɛ kuäär Nuɛr. Ciɛ kuäär Nuɛr mi kueth jɛ la kueth kueth mi a jek dhal nɛy nɛr security kä Juba dee yɛn dee käp dee jiök ŋun lɛl ko jɛn ɛ first vice president. First vice president ŋäcɛ. South Sudan bɛ kul te kua̱r da̱ŋ di. Bɛ kul te kua̱r da̱ŋ di bi ben. Amɛn leader ti a beni. Kɔr Gat Machar. Kɔr Salva Kiir. Kɔr whoever. Kä ku la amɛn chief staff, amɛn defense minister, amɛn commander. Ci Nyuɔn Bany ben cɛ wä. Doctor John Garang cɛ ben cɛ wä. Ci nɛy kɔn lɔ ben kɔr. Ci kuäär ŋuan lɔŋ ci wä. Cuɔl Dɛŋ. What is your problem kɛ Riek Machar? Riek Machar bi ta̱a̱ŋ bɛ ben bɛ wä. Ma ji̱n bɛ rɔn bɛ ben bɛ wä. Ma ɣän bɛ gua̱r ben bɛ wä. Malo, malo, my friend. Asma. Ita mumkin ti shuf ajat tanin. Ma de kelem fok Riek Machar kul ma yom. Riek Machar de leader. Lo ita ma barif de leader, de leader kabir. Yeah. He's a big commander. He's de zol kabir. Minak. Asma min lela de. Sib kalam ta Riek Machar. Ala wä rɛl rɔ dukä kɛ bi ruac Riek Machar bi päl. Cɛna nyuɔn lɔŋ. Kɛ ni ciaŋ every morning. Ni di ŋuan bä cikɛ la ŋuaŋ. Di cakɛ la nyɔk lo̱k. Ca wä mi bɛ rɔn tɛm bɛ wä lan duŋ Riek Machar. Ca ji̱ nyier kɛ jɛ nɔmɔ tɛ. Kɛ mɛn bi ŋa̱c. Riek Machar nhɔk jɛ Junubin ti ŋuan. Kä ciɛ kuäär Nuɛr. Ji̱n bä ni a Salva Kiir la puɔ̱ny ni. Ŋuɔ̱t bä dee yi lo̱k dee yi yɛn kɛ jɛ bä mi ci wä jup. Kɛ jɛn kɛ Riek Machar lɛ kɛɛl tɛ. Ci mi la lat di. Kɛ mi lɛ kɛn a kɛɛl ci wä ci Riek Machar ci surrender. They try to form the movement. They try to form the government. They try to unite the people of South Sudan. They try, they are trying. Riek Machar is working very hard to push Salva Kiir to bring peace in South Sudan. Okay? They try to implement the revitalized peace agreement. Okay? So ji̱n puɔ̱ny cu, you are feeling the agreement right now. You wanna bring war. You are talking about war. Ci lan ni duŋ malanda. Please. Lɛn ni duŋ Riek Machar lɛn lɛ fɔl ya, my friend bro. Wut mɔ ɛ wut nath ni ya kuäär mi dit kä jɛn puɔ̱ny ɛ gua̱n nath. Okay? Ji̱n dee mi la ti kä America mɛ ti gaat kä ŋa̱t kä Africa. Ti kɛ cieŋ guuri, ti kɛ gua̱niku, ti kɛ guɔl lɛniku la jiɛk kɛ yio̱w. Ɛn i̱ ɣöö nhɔkä kɛ guur ma Riek Machar ma dee raan nhɔk bi dee a gua̱n. Ya. Kä bi pɛrɛn kɛ bikɛ jɛ kɛ yio̱w ma Riek Machar bi diɛ lɛl bi dee a pɛrɛn. Ɣöö diɛ lɛl kä mi gɔaa. Ci cuɔ ruac ci ala ci bi cua bak ni ciaŋ. Inɛ nɛ wuri a Riek Machar tɛnɛ gat nyɛ dak dɔŋ. Ji̱n gan ŋa? Cɔl i̱di, cɔl i̱ bɛ rɔn nyɛ ŋa ŋuŋ ŋa? Ŋuac i̱ cɔl i̱ bɛ rɔn nyan da̱a̱ biɛn nhɔk. Ji̱n wa cak cuet ba ilɛ cɔl ba i̱ cuet ba muɔl cɔl i̱ cuet jäŋ biɛn nhɔk. Ɛn diɛ gaŋ ni gɔaa tɔc tɔc thi̱n mi la na bok social media ni ciaŋ. Ba wä bɛ rɔn nyan da̱a̱, bɛ rɔn nyan da̱a̱. Muɔr cɔl ɛ nyan da̱a̱ ma ciɛ dee dhɔk di wä mun ama ciɛ maar. Ji̱n da̱a̱ bi ciek. Riek Machar, Doctor Riek Machar da̱a̱ bi ciek. Ya, ma nyɛ dak dɔŋ ciek. Nyɛ dak ŋäc yɛ cɔl ɛ nyɛ dak puɔ̱ny ta̱a̱ nyi maar cɔl ɛ nyɛ dak. Nyɛ dak ciɛ ciöt i̱ yɛ. Ɛn dɔŋ bi ciɛ ciöt i̱ yɛ bi jɛ kuɛ wa̱a̱ lɛl ni ciaŋ ma ji̱n ma nyuun na. Ji̱n ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Okay? I'm telling you right now, you need to be careful. Go̱r jɛ ruacdu bi ala ruacdu. Ala go̱r jɛ ruacni kɛ ruac mi gɔaa mi ba ŋa̱c kä ji̱ ji̱n bärɔn. Ji̱n la ruacni la ji̱n. Pek dhɔrun. Ku pek dhɔrun. Ala wä dhɔr. Pek ni thi̱n. Kä pek ni kä yɛn ji̱ kumɛ yɛn ja̱a̱ŋ Salva Kiir. Cu bä kä na guamni. Kɔn ɛ kɔn Nuäri kɛ köök Riek Machar Nuäär. Mal lɛl la lɛl kɛ Junubin cɛ lɛl kɛ Nuäri kä cɛ lɛl kɛ ja̱a̱ŋ. No̱o̱ŋ nɛ Junubin diaal. Cu ran cuɛ lɛl baŋ ji̱n ci wä Jubä. Ma tëëkɛ nac män kä Jubä kä ka̱n näk. Ma ram mi jiääk. Kä ŋu thil dee ya i̱ ɣöö mi ci näk ca lar i̱ ci dee mëë yɛ jiɛn i̱ yɛ yiëë na guamɛ kɛ ɣöö yɛ ka̱c raar ɛ dee mi cua̱dɛ. Ji̱ Wulaŋ ka thi̱n ti la nɛ kɔn tin la bi̱i̱ thi̱n. Ŋu ka̱n Riek Machar lo̱k kɛn. Ti la gaa ti kula gaa jiök. Ji̱ Akobo ŋu ka̱n Riek Machar lo̱k kɛn. Okay. Ŋu dɔ nhak ni nɛ diaal. Okay, ŋu ka̱n lo̱k guamɛ gaa jak. Ma ji̱n ma yak ma ji̱n cu na nyun ran ni de kɔn bi luäk kɔn pa̱ny kɔn dholi ci läŋ ciɛk. Ciɛ wala ɛn puɔ̱ny ɛn tut kɛn yut. Cɛ la di wä mi la di duer rɛy kä social media ciɛ mɔ gɔaa. You have to adjust yourself. Ba yi luäk ni kä yɔth ti thin dholi ci läŋ kɔkiɛn. Kɔ mi la di ciɛ mɔ gɔaa mi jiɛ pɔl na lɔ. Kɛ Riek Machar ci dap bi̱i̱k jɛ dee ciaŋ social media Riek Machar, Riek Machar. Riek Machar ma jɛn ma kuäär mi di̱t ni jɛn cia pär. Ŋi̱i̱c kɛ wa̱i̱ ni la jiɛn, la jiɛn ni wi̱i̱ ni gua̱a̱th Madison kä US. Kä Minnesota Madison. Wä nan kä Juba. Ba wä mi̱t. Ca jɛ mi mi̱t kɛn. Ma kɛn kɛn bi mi̱t. Please, you can stop talking about Riek Machar. An point thilɛ kɔn mi̱t la personal, but I'm telling you today, ɣöö ji̱n, you stop that. You stop your word and stop your insult. You insult somebody. Ma nɔmɔ duŋ ni ɛ ŋa̱t, duŋ mi ram mi tekä ŋa̱t. Pagana mumɛ ni ɣöö kä yɛ mi jek. Ji̱n dee na kɔt. Puɔ̱ny ji̱n bärɔn. Riek Machar duŋ mi tëë US cärɛ Pagana mɔ ɣöö yɛn rɔ lɛl ram mɔ thuɔ̱k. Dee yɛn gui̱c kɔt, la ɣöö dee ji̱, dee yɛn. Puɔ̱ny ji̱n, puɔ̱ny ji̱n bärɔn. You can be arrested in US. Kɛ ji̱n ma ci kuäär mi di̱t mi diplomat mi di̱t mi thiäŋni kɛn. She insulted. Yeah, ma she lath kä ŋa̱t kä level mi jiɛk. Pagana mɔ mɛ danɛ ca, mɛ ca kɛŋ ni ɛmɛ. Ɛn ŋäc jɛ ciek danɛ ciek wä kɔn ni. Ciek kɛn cɛ wä nɛn ni kä kɔn. Ca ciek ca jiɛ wi̱i̱ nyɔk ba i̱ yɛn. Mɛ ji̱n bä puɔ̱ny, you have to be careful. You have to go to court. All right? Cu ram mi di̱t mi ciɛ nɔmɔ cuɛ expose kä ŋa̱t. Kä media mi, media nɛn diaal. Ala media nɔmɔ. Ala Nas International Radio America ca ŋa̱c kiɛ li̱w mɛn Wulaŋ. Tëë la lim ni jɛ ji̱n puɔ̱ny ni cu ram mi di̱t cuɛ lɛl bi gaak ni di ŋuan. You have to stop that. An thilɛ personal issue kä ji̱. Ji̱ ɣän ji̱ ɣän nɛnɛ nɔmɔ fɛlɛ. Please. Ji̱n wer kä ka̱n mi attack kä nyin ku di la lätdi. Mi ji̱n ja̱ŋ, ji̱n ja̱ŋ, ji̱n ja̱ŋ du mi ŋäc mɔ. Within. Ala wä go̱o̱r kɛ ni ba mal ba naŋ Junub. Mi ji̱n ja̱ŋ, ɛ ji̱n ja̱ŋ ko ciɛ nhɔk, ji̱n bärɔn la ni wä nɛ ja̱ŋ dial yio̱k kuth. A tɛmɛ ci ja̱a̱ŋ cik la liɛth ci Riek Machar la kuthɛt. A la ji̱n wet ku tekɛ kɛ ja̱a̱ŋ thil ram mi guäri. A la wä min lat kɛ ni ɣöö cu kuäär Gat Machar. Please. I'm advice, a kuäcä advice right now. Stop, stop there. Stop your political. Political lɛl kɛ Riek Machar ca lo̱k kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la Nuäärɛ. Ci ma ɣa̱c ɣöö nɛmɛ kɛn cip ka̱c ɣöö. Nɛmɛ cɛ bä personal kä yɛn Gat Machar. Ca go̱r. Ci ma ɣöö ay ɣöö ca kuŋna. Ay ɣöö mi lo̱k jɛ who care. Okay, nhɔk ni ja̱ŋ ma you can go bi wä kä ja̱ŋ. Kɔn Nuäärɛ. Bɛ cuɔ̱ŋ guamuni. Ɛn yɛn Nuäär diaal kɔn guic, sorry for that. Dämanani bärɔn ruac mɔ a käp a päl piny. A pälɛ. A pälɛ. Ko ŋuan di̱t ni Gat Machar. Ciɛ ram mi simple. Ram mi important. Kä mɔ tëë ji̱ mɔ wëë kä live dɛ. Ko go̱r jɛ wä nɛ bi jɛ nɛ cɛ car bɛ dan. Bɛ nöŋ na, ala wä nɛ bɛ kumɛ bɛ gɔaa, bɛ na loc kä mal mɔ gɔaa. Bärɔn puɔ̱nydɛ, ɛn, cɛ luäk wal kä dɔ̱ŋ bi ram mi dɔ̱ŋ luäk bä. Mi cɛ liŋ, Mäni cäŋ dɔ̱ŋ kiɛn bi ruac kui̱dɛ. Ya raan lɛl lɔ la ciek ti kɔ̱kiɛn. Kɛ duŋ Gat Machar ya too much kä jɛ. Gat Machar a pelɛ pelɛ ŋun naŋ thi̱n. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi kɔŋ col ni kɔŋ col dan ɛ lo̱k. Ɛ ci lär kɛn lɛ Gat Machar ŋäc ɛn ŋäc lär in Machar. Kän mi wä social media bɛ lɛr ɣän nɛ Riek Machar i̱ ram mi tɛn ɛ tin. Why him? Kä jɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɛ kɔŋ col tekɛ dɛ. Ma ram mi di̱t da general. Mɔ tëë gua̱a̱ŋ kä US. Wër pal baŋ kɛ mi thil lot. Ma nɔmɔ lueek ni jɛ puɔ̱nydɛ bärɔn. I̱ ɣöö nɛ social media puɔ̱nydɛ kɛ kui̱ Gat Machar a chosen. Gat Machar tëëkɛ ni la support kɛ gua̱a̱mɛ. Especially us. Yeah. Ca bɛ abuse ti nation. No. Ni wi̱c mɛ den ta̱a̱ thi̱n. Mi ci raan ruac jiɛk. Thilɛ mi ko̱r kual tëë kä Jubɛ. Yieen a kual tëë ŋu. Ca protect ni jɛ. Okay, ma dan point de nyi ran kui̱dɛ. Ya, ko jɛn ma leader Nuɛri ci wo i̱ leader. Ɛ leader kɛ nhiam, but ɛ leader Nuɛri ko bɛ gaat Nuɛri kɔn dɔŋ tin te cuc guamɔ bɛ kɛ, bɛ mal bɛ nööŋ kä gaat Junubin dial. Ci mɛ mal nööŋ. Bi mi cɛ mal nööŋ nɛ ko̱r tämɛ dee yieth yɛn. Tämɛ kä Nasir, Riek Nhial dee bo̱k everywhere. Ɛ ɣöö cɛ lar ci na bi yieth. Which is good. Ram mi gar diɛw jɛ ram mi ci ram mi dɔŋ di lo̱k ram mi gɔaa. Jɛn di lar jɛn mɔ bä cuɔ̱ŋ guam mɔ. Mɛn diɛn di lar kɔn Nuer community wuni unity gɔaa ni jɛn wä bi nar mat la asu Nuer. Gɔaa ni jɛn thil mi bɛl kɔn thil mi bɛl Nueri. Wä Nuer puɔ̱nydɛ mi wee kɛn kär mat. Ba ram jɛ goldɛ. Ba ram jɛ goldɛ a lar yɛ. Ba ram jɛ goldɛ ba ŋuɔt ni ba ji̱ ŋuɔt ni ja̱ŋ. Ko guic yɛ dee wä nhɔk ni ji̱ kä ja̱ŋ ni te kɛɛl kɛ. Ji̱ Nuäär mi ŋa̱c yɛ wä muɔny mɛ muɔny Nuäär. Dee wä nhɔk ni ji̱ mi ko̱r bä ma ca dee nhɔk ni ji̱. Ma dee riɔr ji̱ kän. Ji̱n kul gɔaa kɔn ni dee na den mat. Ɛ ɣöö thilɛ ɣöö ni ŋak ni ŋak jiäk. Mɛn kɛn general diaal dee ɣöö rɔ mat. Dee na unite like this. Amäni ɣöö ni ci na̱rä kɔn mat ci mal mɔ ca gua̱r kɔn jek kɔn gar tëë kɛl bä la̱r jɛ gar. Mal mɛ kɔn dee kɔn dɔɔr. Kɔn gac kɔn dee yieth kɛn kɔn our achievement kɛn kɔn ni gain. Ci kɔn dee rɔ dee lo̱k. Ci kɔn kua̱r kɔn dee lo̱k. Ci kɔn dee cu ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kɔn mi go̱r kɔn kä South Sudan kɛn kɔn jɛ ŋot kɔn dɔr. Ŋot kɔn rɛy ni rɛy ruɔk. Dee kɔn jek. Jɛn kɔn dee bɛl kɔn kulɛ ben thi̱n la dee kɔn kulɛ bɛl. La dee kɔn kulɛ lar ɣöö nɛ mi kɔn tekɛ leadership kɛ ɣöö mɛni ɛn kumɛ dee kɔn thi̱n kumɛ a ɣöö tekɛ thi̱n bä mɛni ɛn ja̱ŋ. Ci kɔr dee bɛ lɛ rɛy ruɔp ni ɛn da̱ŋ. Kä mi wä kɔn la wä piny la mi wä kɔn kumɛ jek bɛ kul ter. Ma bɛ wä jiɛk lɔ mi na yiëë too much bi lia̱a̱ ni bɛ wä to̱r rɛc. Bi na rɛ kɔr organize ni raar. Amäni ɣöö canɛ mi gɔaa kulɛ wä jek. Canɛ achievement, canɛ kulɛ achievement go̱r kɔn. Mi wä kɔr wä lo̱ŋ raar. Mi wä kɔr rɛc bä ŋot bä banɛ wä yiëë ni rɛc bä. Ŋäcɛ ni bi liɛm mi di̱i̱t tuɔɔk rɛc ɛ bä. Cɛ gɔaa mi ciɛ nɔmɔ. Ci mëë lar kɔn kɛ kua̱r ŋuan bikɛ ben. Kua̱r ŋuan bikɛ ben. Ci kua̱r ŋuan wä Gäräŋ, Nyuɔn Bany, nɛy ti ŋuan, Arɔk Sɔn Arɔk, Cuɔl Dɛŋ, Skirbino, Martin Manyɛl, commander ni ti ŋuan cikɛ wä ti di̱t lɔ̱ŋ ti tekä SPLA, SPLA. Kɛn tämɛ ŋotdɛ ɛn kumɛ wëë mi wëë wä. Kɛ ɣöö dam na te na gaat. Gaat kɔn bikɛ luaak kua̱r. Mi nhiam ɛ ɣöö kuäär ci ben kä kɔn lam rɔ kam ni jɔɔr like this. Jɛn ba kɔn ŋot luɔth ɛ döör kɔ̱kiɛn. Mi wä kɔn ŋa̱c ɛ döör kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö la kɔn ɛ däk piny. Ba kɔn duec lɔ. Ba wä nɛy dɔ̱ŋ wä ci kɛn kuäär in support. Kɛ nɛy ci kuäär in support. Kɛn ɛ la kɛn kuäär in wä lo̱k yɔ. Banɛ kɛ jek. Ba kɔn yu da̱a̱k mäni mi can wä ni dee kɛl. Bi kɔn cu banɛ cu kuɛ̈ɛ̈. Ɛn puɔ̱nynɛ ba ŋɔ yuth gɔlä. Ba yuth gɔlä. So nɔmɔ ba kɔn duec jɛ ru rɛc mi. Ɛ cäŋ a kɔn nɛnɛ bum kɔn cieŋu. Ba kɔn wa da̱a̱k ni, ba kɔn wa da̱a̱k rɛc. Bi ko̱r tuɔɔk yɔ ba pal ŋak. Ba juɔk raak nɛɛk ti group dɛ. Bi Nuäär ba cu lɛl nɔ mäni ɣöö cikɛ thuk. Tha̱a̱ŋ nath ŋuan tämɛ car kɛ ruac mɛni dɔ̱ŋ ruac mi very simple. Ciɛ simple. This is what I know. Ɣöö nɛnɛ bi nar unite. Raandan mi cäŋ ram mi teti ba pal latdɛ, raan ba pal latdɛ. Amäni ɣöö cɛ wänɛ kä ɣöö cɛ bɛ lar jɛn ɣöö kuäär cɛ ŋä dhal. Ɣän i̱ gaar rɛy kuäär mi cɛn bi luäŋ gaar kuɛn ɔ kuäär bɛ lar jɛn. Yɛn i̱ cɛ dee lar ma bɛ lar. Kä ram mɔ ŋu cɛ kɔn wä rɛc ɛ bä bi kɔn surrender. Ni dial mi ci jiɛn ci wä kä government. Ala biɛ declare ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ cä surrender kä government, cä defect kä government. Kä IO cä päl. Ni di ŋuan ca lat ni mi ci nɔ. Yɛn ni da ruac ni Riek Machar ni gal cɛ surrender. Ji̱n kac ci kac mi di̱i̱t lɔ. Ɛ kac mi di̱i̱t lɔ. Kac mi di̱i̱t lɔ mi thil kui̱dɛ. Di lan dämɛ IO cɛ surrender di. Gat Machar cɛ surrender, surrender ŋäc yɛ. Ma ram mi ma ji̱n ma bi declare, bi rɔ declare. Ɛ ruac mi ci ruac kɔn pal ni jɛ. Kɔn pal ni ɣöö ni banɛ nɛ kɔn banɛ ka kieth ba. Ca wɛr gua̱t ni thi̱n. Ruac in diaal ti kɛ ruac in kɔn dee lat, luɔc in ruac Bärɔn Bul, ruac Bärɔn Bul bɛc ɛlɔ̱ŋ. I think Bärɔn dɔ̱ŋ ja thin bɔt dɔ̱ŋ guic jɛ. Bɛ yik päl. Bɛ wakä ruacni kɔ̱kiɛn la. Ku ruac ci bi cua Riek Machar ciaŋ. Bɛ bak runwaŋ Riek Machar, runwaŋ Riek Machar. Angelina. Ma ŋu yɛ la päl. Alɛ la wakä jɛn thɛrɛ te kɔ̱kiɛn la kä America, kä United States. Ya, ma nɔmɔ la lar kɛ jɛ ran. Cä gɔaa mi cɛn mɔ. So right now bɛ wakä nyin kɛ, we don't want that. Kɔn Nuɛri ti ŋuan do̱ŋ nɛ ciɛn kɛ rɔadɛ. So la wä ca na, la wä cä gɔaa mi cɛn mɔ lo̱ jiɛk. Ya, ci na get mad kɛ jɛ. Ca lo̱k. Jɛn ci biata mal, ca wɛr, cɛ rɛ ca la Tut Giŋ Yut, ruacɛ kä Canada. Thank you so much.